Vetandaşlar! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Ürmetli teleseyirciler, epimizni raatsızlağan meselelerden biri bu til meselesidir. Şu aqta laf yürsetmek içün studiyamızğa Cürçi memuriyetinde yerleşken Ostrovskaya mektebiniñ ana tili ve edebiyatı boyunca ocası olğan Servin oca İbraimovnı teklif ettik. Studiyamızğa hoş keldiñiz, Servin oca. Sağ oluñ. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Servin oca, mına özüñizni tanıtmaq içün, neni bitirdiñiz, nenen oğraşa ediñiz, nenen şimdi oğraşasız? Tanıtıñız özüñizni. Men mektepni 1993 senesi bitirgen soñ Aqmescit devlet universitetine oqumağa kirdim, qırımtatar tili ve edebiyatı, rus tili ve edebiyatı fakultetine. Onı 1998 senesi bitirdim ve şu Curçı rayon memuriyetine, Ostrovskoye köyüne mektepke oca olıp kirip kirdim işte çalışmağa. Mına bugünge, bugünki künge qadar 22 yıldan berli oca olıp çalışam. Onıñ içinde on yıl direktor olıp çalıştım, müdir olıp çalıştım işte. Qıyın mesele. Qıyın mesele. Direktor vazifesini becermek, bu qıyın mesele. Mesele. On, on senesi, 2010 senesi meni müdirlige tayinlediler ve şu 20 sene, 2020, 2020 senesi dekabrniñ onunda men müdirlikten işten çıqtım, köy şurasınıñ ve köy memuriyetiniñ başlığı olıp meni tayinlediler. Yañı bir vazife peyda oldı ömüriñizde. Amma ocalıq vazifesini taşlamadım, qırımtatar tili ve edebiyatından derslerni alıp baram. Men bellesem, siz ömür billâ bu vazifeni taşlamacasız. Çünki bu siziñ böyle bir, men bilgenime köre, siz qorantañız ile ocalıq etesiz, öylemi? Ebet. Em anañız. Anam oqudı, oca oldı, tizelerimiz, dayılarımız. Bugün de bugün, Allağa şükür, qızıñız da endi ocalıq vazifesine, qısmet olsa, KFUda oquy, öylemi? O da KFUda oquy, men oquğan yerde. Pek güzel. Böyle bir preyemstvennost degen şey, ardı-sıralıq, öylemi? Doğru, doğru. Mına bu, ebet, çoq ayttıñız, direktor vazifesi, yani müdir vazifesi, oca vazifesi, endi şimdi köy şurasınıñ başı. Umumen alğanda, siz öz işiñiznen memnunsızmı, Serven oca? Ebet, memnunım. Memnun olmağan olsam, men mektepte çalışmaz edim. Bu qıyınçılıqlar ola, elbette, amma istek bar, sevgi bar, meraq bar, onıñ içün çalışa edim. Şimdilik de meni tayinlediler bu işke, yañı işke. Memnunım. Mına bu qıyınlıqlar degende, ocalıqqa kelgende, nasıl qıyınlıqlarğa rastkelesiz? Ocalığa kelgende qıyınlıqlar, köresizmi, bu, bu yerde çoq mesele bar. Eñ birincisi, bu bizim bugün til meselemiz pek zayıf. Mına budan başlayıq. Bizim balaçıqlarımız öz ana tilinde laf etmege bilmeyler, episi degil, amma çoqusı, 90% desem yalan olmaz. Balalarnıñ bir qabaatı yoq, qabaat, ebet, büyüklerde, ana-babalarda. Elbette, biz bilemiz ki, Özbekistanda yaşağanda sürgünlikte bizim bita-qarbabalarımız, bizim ana-babalarımız tilni saqladılar. Biz Qırımğa köçip keldik, tilni saqladılar ve Olarnıñ yardımınen biz tilni bilemiz. Biz mektepte çoq yer, çoq yerlerde qırımtatar tili alıp barılmay edi. Qorantadan keldi bu şey. Bugün bizim bita-qarbalarımız öz torunçıqlarını qırımtatar tilinde laf etmege ögreteceklerine yerine, olar rus tilinde vnuçok dey, zolotoy moy dep, mına böyle muracaatta bulunalar çoqusı. Masqaralıq. Bu masqaralıq, doğru, masqaralıq. Ve şunıñ içün böyle qıyınlıqlar rast kele. Mına ders alıp barğanda mecbur olam mevzunı eki tilde alıp barmağa. Ne içün? Başta qırımtatar tilinde, o añlamay, soñunı ise rus tilinde aytıp añlatmağa. Mına böyle meseleler çoq rast kele bizlerge. Tek men bir degilim. Bizim qırımtatar, Qırım boyunca qırımtatar tili ve edebiyatı ocaları bu şeylerge çoqsu rast kele. Ebet, siz mına bu reberlik vazifesini de becergende bütün mekteplernen alâqañız oladır, ebet. Oladı, oladı. Şu sebepten siz bu meseleni içten bilesiz. İçten. Afsus, bu kerçekten de böyle bir qıyın mesele, acınıqlı, doğrusını aytqanda. Ne yapmalımız bizler mına böyle vaziyette? Bizler ne yapmaq kerekmiz? Nasıl etip meraqlarını meydanğa ketirmek kerekmiz? Bu, men bellesem, bu insanda özünde bir vatanperverlik degen bir duyğu olmaq kerek. Neçündir men baqam, körem, er kes özüniñ köküsine ura, men vatanperverim dep, amma yapqan areketlerinde, yapqan işlerinde vatanperverlik yoq. Vatanperverlik neden başlana? Tilden, urf-adetten. Medeniyetten budan başlana vatanperverlik. Pek doğru. Budan başlana. Bu şeyler olmasa, men vatanperverim dep köküsiñe yumruq urıp da qıçırsañ, onıñ faydası yoq. Yani özüni, özüñni köküsiñe urıp, men qırımtatarım deseñ, eñ evelâ qırımtatar tilini bilmek kereksiñ. Bilmek kerek, elbette. Ya, yahşı olmasa, isbatla, nasıl sen qırımtatarsıñ dese ne aytacaq? Tarihını bilmese, tilini bilmese, din ve urf-adetini bilmese ne aytacaq? Olar farqına da barmaylar da, afsus ki, farqına barmaylar. Çünki tilni bilmegen adam özüni qırımtatar dep is etip olamay. Ve onıñ mına bu bütün zeini, bütün dünya baqışı deñişe. Öylemi? Öyle, deñişe. Amma men bellesem, ep bir siziñ eşiñizde sizge böyle bir zevq bergen şey de bardır. Çünki eger bizler tek mına bu menfiy taraflarını aytsaq, bizler yañılacamız. Yoq, ebet, ebet, ebet. Zevq bu balaçıqlar özleri. Mına, derske azırlanıp kelesiñ. Bilmese de, o balaçıq külip yüzüñe baqa, soñ seniñ yüregiñ boşana, kene başlaysıñ baladan añlatasıñ külgüden. Bu, bir, nasıl aytayım, keyfiñ güzelleşe. Güzelleşe. O añlamay onı, amma o saña betiñe, yüzüñe külip baqqan soñ, nasıl balanıñ yüreğini qıracasıñ? Em men bellesem, o mına bu külip baqqanı, o bilmege istey. Bilmege istey. Doğrumı? Çünki onıñ mına bu tebessümi bilmek, bilmekni isbatlay, öylemi? Bilmege olğan istekni köstere bizge. Ebet. Nu, kene de güzel, men bellesem. İç olmağanda mına böyle şekilde balaçıqlar özleri, yani balaçıqlarnıñ özünde bizler mına bu meraqnı uyatsaq, bekim o zaman bir şeyler deñişir. Deñişir. Daa bilesiñ, ne aytmaq isteyim, mına kimersi ana-babalardan da körüşemiz. Olar öz balalarınan ders yapqanda soñ menden de soraylar. Olar da ögreneler yavaş-yavaş bu tek bizim mektepte degil, bizim köyde degil, başqa yerlerde de şay. Olar da soraylar, a, bu böyle söz eken, bu böyle eken, biz onı bilmeydik, dey, dey. Çünki çoqusı öz şivelerinde laf eteler. Elbette, şivede bam-başqa, edebiy tile kelgende başqaca ola. Aytalar kimersi, edebiy tilni biz añlamayıq, deyler. Ne yapasız o zaman? Mına balaçıq evde, Alla bersin, şivede laf ete. Siz oña yoq, mıtlaqa edebiy tilde olmaq kerek degen şey barmı? Ana şiveñizde aytıñ, deyim. Doğru. Şiveñizde aytıñ, deyim. Ya olar şivesinde ana-babalar bilse, balaçıqlar da bilmey de. Kimersi balalar öz şivelerinde aytalar. Aytıñ şiveñizde, utanmañ, deyim. Doğru. Mına Şive bunı coyulsa, bizler, til coyulacaq, til coyulsa, halq coyulacaq. Halq coyulacaq, çünki. Bir-birine bağlı olıp kele. Men bellesem, mında, ebet, mına bu devlet tarafından da qanunnıñ qabul olunması kerek. Öylemi, Serven oca? Kerek, Mına bu tilniñ yaşamasını qayd etilgen, yani o funktsionirovaniyi yazıka degen qanun. Öyle bir qanun qabul olunması kerek, öylemi? Kene şükürler, kene şükürler olsun, baqıñ, mına şimdicik Böyle rodnoy, izuçeniye rodnıh yazıkov degen şey bar, e? Mına, tuvğan til. Er millet öz tuvğan, ana tilini ögrenmek kerek. Mına şimdicik mekteplerde nasıl ola? Qırımtatar balaçıqları qırımtatar tiline dersine kete ya da edebiyatına, rus balaçıqları rus, rodnoy russkiy, ana tili, ana rus tiline keteler ya da ana rus edebiyatına, ukrain tili balaçıqları ukrain tiline keteler. Mına şimdi bir derste üç ders keçe, üç oca çalışa. Ayrı-ayrı odalarda, mına er kes öz ana tilini ögrene. Bu yahşı şey. Ya umumen olaraq, mına bu üç gruppa içün rus tilinden ders alıp barılamı, yoqmı? Rus tili o başqa fen. O başqa fen. O başqa fen. O mutlaq ögrenilecek fen. O mutlaq ögrene, onı er kes ögrene. Amma mında er kes öz tilini ögrene. Ne güzel! Mına bu pek yahşı. Bu Em bizim ocalarımızğa da, men bellesem, ileride iş berecek bu böyle bir bölünmedir. Bu Bu qaçıncı senesinden başlap mına böyle Bu şey bölüne? 18 senesi olıp çıqtı. 18 senesi Rusiyeden, Moskvadan keldi bu kâğıtlar, vesiqalar. Ve biz baştan ne yapacağımızı bilmedik, nasıl alıp baracağımız, bu ya bu para tarafından da, kira tarafından da Doğru, endi bir ocanıñ kira, para, nasıl aylığı yerine üç üç oca alacaq. Soñ biz topladıq, bizim rayon memuriyetiniñ, memuriyetiniñ başlığı topladı özüniñ odasında, onıñ müdir muavini. Bizim naçalnigimiz, bir qaç mektep müdirleri toplaştıq, ne yapacamız? Soñ biz tüştik naçalnigimizniñ odasına, anda Şefiqa ocağa telefon açtıq, temiz Şefiqa Ayderinağa, odan pek çoq O da sıqı bağ bizim tutamız. mezunımız, Alla sağlıcığın Ebet, bersin, ebet, ya. ebet. Ve o vaqıtta 18 senesi, o bize kesen-kes ayttı, mına uçebnıy planlar barmı, dedi, yazılğanmı invariantnıy de rodnıye yazıki, ana, znaçit, dayote vsem, er kes öz tilini ögrenecek. Mına qayda mesele. Mına bir yerde ariza yazmaq kerek. Ariza yazmaq kerek. Demek, mına bir yerde rodnoy tili degende, bizim qırımtatar ana-babaları mıtlaqa qırımtatar tilini köstermek kerekler. Köstermek kerek. Yani balası içün qırımtatar tili rodnoy, yani ana tili olğanını köstermek içün, öylemi? Öyle. Amma çoqusı kele, men balam añlamay, oqumaycaq dey, siz deyin toqtañ. Bu fen. Biz onı boynumıznıñ borcu balalarğa ögretmek kerekmiz. Devlet taraftan bizge bu İmkân berilgen. Berildi. Devlet tarafından imkân berildi. Büyük Er şey kes bu. öz ana tilini ögrensin. Şimdicik deyim, sizler öz ana tiliñizni ögrenme istemeysiz. Bir danekten öyle çıqa, şükürler olsun añladılar. Bu Farqına mesele, vardılarmı bu mesele endi? qapatıldı, er kes oquy. Şükür Allağa. Mına bu rus tili degen feninden qaç saat ayırıla aftağa? Beş saat. Beş saat. Bu bek güzel. Yeterli. Bizler özlerimiz de, men bellesem, aqılımda bar, beş saat edi ğaliba, bizler oquğanımız zaman. Beş saat. Ya ana tiline kelgende qaç saat? Bir saat ana tili, bir saat edebiyat. Aftada eki saat. Aftada eki saat. Aftada eki Yuqarı saat. sınıflarda bir buçuq saat. Bu da mına böyle bir ders olaraq ögrenilgen. Ders, ders, bu ders. Tek ders, fakultativ degil. Bu ders, aytam da, invariant olsa, bu episi derste kete. Ders, bu cedvelde tura. Bek güzel. Bu yahşı bir Derste. haber. Yahşı da mına böyle tafsilâtlı añlattıñız. Bizim teleseyircilerimiz mıtlaqa buña, men bellesem, qulaq asmaq kerekler. Ders. Bazı birleri añlamaydır. Ne içün böyle yapılğanını ve ötleri patlap, yani men rodnoy tili, rodnoy yazık, yani ana tili dep qırımtatar tilini saylasam, meni balama rus tilinden fers, ders Yoq, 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 o başqa rus berilmeycek tili. degen O, şey. o, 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 o bir rus tiline keçmey. O bir rus tilinde mevzuları başqa, onı er kes ögrene. Bu yerde er kes öz ana tilini ögrene. Bek Bu pek güzel. güzel şey. Onıñ, lâkin onıñ böyle bir farqı barmı? Mına, misal olaraq, rus balaçıqları aqqında aytacaq olsaq, olar rodnoy til dep rus tilini seçip alalar. Anda mına böyle bir Yoq, qaideler, yoq, yoq, yoq. fonetika, leksikologiya Yoq, degildir. anda olar, men onda men kirişmedim, amma olarnıñ özüniñ mevzuları bar. O, olarnıñ özleriniñ adetlerinen, urf-adetlerinen, Halqqa bağlı halqqa olğan bağlı, şeyler, bağlı olğan şeyler. meraqlı. Belki de anda bir, mına, bar e, dialektologiya, öyle bir şeyler, belki onı ögrenedirler. O, öyle yoq. Öyle şey yoqtır onda. Demek, daa temelli rus tilini ögrenecekler dep, yoq. Pek güzel. Mına Bu, bu. prezidentniñ tarafından çıqqan şey. Er kes, dedi, öz ana tilini ögrensin, dedi. Yahşı. Elbette, bu bizde Qırımda üç til, belki, belki de bardır başqa tiller ögrengen, mına. Dağıstanda, misal olaraq, Bar, anda bar, bar. dünyada anda pek çoq til bar. Çoq, çoq, çoq. Onıñ sayısını da men şimdi sizge aytıp olamam, doğrusını aytqanda. Soñ daa bar variativnaya çast dey, tıpde, ders planlarında, oquv planlarında, derste oquv planlarında, anda vneuroçka da bermege mümkün. Şu qırımtatar tilinen de. Üç saat acaq aftada, isteseler. Nu, mına bu vneuroçka, mına bu dersten soñ. O dersten soñ, onda ders, mevzu ögrenmeyler. Anda belkim bir medeniyetten bağlı, belkim bir öyle bizim urf-adetlerimizden bağlı öyle bir krujoklar deyik, bir tögereçikler, şeyler, öyle şeyler uydurmağa mümkün. İstegenler. İmkân bar. İmkân bar. O desem, imkân bar. Yani pek çoq şey özlerimizge bağlı eken. Bizler şu imkânlarnen faydalanmaq kerekmiz. Men öyle de aytam, faydalanmaq kerekmiz. Faydalanmaq kerekmiz. Çünki kerçekten de devletten berilgen. Berildi. Oqumağa istegen adam, oqumağa imkânı bar. Bar. Qanun tarafından berildi episi. Bu yahşı Bizden böyle bir. Özümizden istek olmaq kerek ve duyğu olmaq kerek. Milliy duyğu. Milliy duyğu, vatanperverlik de olmaq Ya, vetanperverlik eñ evelâ. Eñ evelâ. Vetanperverlik olmadım, bir şeyçik olmaz. Eñ evelâ. Men bellesem, bizler o künlerni körmemiz. Yaramayğa yoramayıq. Yahşılıqqa yorayıq da, areket eteyik, qolumızdan kelgeni qadar, ya, bizler Kene şükürler olsun, bugünge künde mesele böyle, yaramay degil. Güzel. Mına bu, siziñ mına bu bütün aytqan işleriñizni, siz öz işiñizni nenen qıyaslar ediñiz? Mına siziñ dünya dünya baqışıñızğa köre. Asılında oca işi, alayıq, ocalar işi ve qırımtatar tili ve edebiyatı ocaları. Çünki biz epimiz ocamız. Ocanıñ işi, bu da bir, mına aytayıq, çeşit türlü başqa bir işlernen qıyaslamaq mümkün. Bu da qıyın mesele. Oca talebege bilgi bere. Bu bilgini alğan talebe soñ yarın ola bile kim? Ekim ola bile, aydavcı ola bile, uçucı ya da bir baş, er bir türlü işte çalışacaq. Ocanıñ işi bu pek ağır ve müim iş. Razım. Bu pek ağır, müim iş. Onıñ içün bu yerde, bu yerde duyğu olmaq kerek, bu öz bilgiñi talebege bermek kereksiñ. O şey olmasa, metodika tarafından, talebege bilgiñ, bilgiñnen paylaşıp olamazsıñ. Mına. Yani episi bir özüñ üstünde çalışmaq kereksiñ, Ebet, ya? oca er vaqıt öz üstünde çalışa. Er Kimge vaqıt. tevsiye eter ediñiz mına bu ocalıq zenaatını saylap almağa? Mına siziñ qoluñızda balaçıqlar oquy. Siz böyle bir bir baqıştan körip olacazsıñ, qaysı biri ocalıqqa lâyıq, qaysı biri yoq. Em de men özüm aqılımda bar, biz Uzbekistanda olğanda da, şimdicik öyle şeylerni çoq yapmaylar, ne içündir bilmeyim men. Em de ya da vaqıt yetişmey. Biz talebe olğanda, mektep talebeleri olğanda, ocalar bizge ders vaqtında ders alıp bardıra ediler. Men aqılımda bar, tarih ocası ola edi bizde, başqa ocalar ola edi, özü otura edi, mına böyle mevzunı azırlañ, ders alıp baracaqsız dep. Belki mına bu da bir tesir etkendir. Doğru, ya, men oquğan vaqıtta da ola edi öyle şeyler. Ocalar mına bu şeylerni ameliyatqa keçire ediler talebelernen. Ve yahşı keçe edi, meraqlı keçe edi. Belki o da bir öyle bir tayanç olğandır ya da bir istek bizde duyğu peyda olğandır oca olmağa mende bilmeyim. Belki öyledir. Ve şincik Ağır oca, sen oca olacasıñ dep. Bugünki künde çoqusı, doğrusını aytqanda, oca olmağa istemey talebeler. Bileler o ağır iş olğanını. Şunıñ içün, men bellesem, belki bunıñ içün istemeydirler. Amma ocalar, elbette, mına körseñ, onıñ istegi bar. Başlaysıñ o talebege yardım etmege. Er oca, matematika ocası olsun, rus tili ocası olsun, coğrafiya feninden ocalar, tarih ocası olsun, olar başlaylar o talebeniñ üstünde çalışmağa, olimpiadalarda qatnaşalar, çeşit türlü-türlü, şimdiki olimpiadalar pek çoq. Ana, ondan soñ talebe özüni endi mecbur ete, ya da özüni oca yolnen bağlamağa ya da başqa bir işnen bağlamağa. Olimpiada degende, olimpiada, man degen konkurslar ola. Siziñ mektebiñizde oquğan balaçıqlar bu konkurslarda iştirak etmege böyle bir istek netelermi, isteylermi, yoqmı? İsteyler. İsteyler, özleri. Olarnı zorlamağa kerekmey. Yoq. Başta mektepten olıp keçe, mektep olimpiadaları olıp keçe, soñ ise rayonda olıp keçe olimpiadalar. Kim ğalip çıqsa, Qırım boyunca olimpiadalara iştirak ete. Siziñ mektebiñizden çoqmı balanıñ sayısı ğalip olıp çıqqan soyları? Bizim mektepten, menim fenimden bu yıl bir talebe ğalip olıp çıqtı. Mına yaqında olıp çıqtı, keçti mına Qırımda. Qırımda 27, 26 ball aldımı, öyle bir şey, Qırım boyunca. Başqa fenlerden de qazanalar. Yani, nasıl da olsa, talebelerde meraq bar. Bar, bar, meraq bar. İstek bar. Bar. Olarğa tek azıcıq yardım etmek Yardım kerek. etmek kerek. Ocağa episi bir pek çoq şey bağlı, doğrumı? Ebet, ebet. Eger oca böyle bir yuqsıramağa istegen alda ders alıp barsa, böyle oca talebede meraq, meraqnı ortağa ketirmez, meydanğa Ebet. ketirmez, öylemi? Ebet, ebet. Yani, ocanıñ özünde de istek olmaq kerek, o zaman balaçıqta da istek olacaq. Yani mına bu siziñ işiñiz bizim Vetanımız içün faydası büyükmi, yoqmı, Serven Mına, oca? men ayttım da sizge, qırımtatar tili ocaları ve Ya, ocaları, mına ya. bu ekinci bu O meselege eki kelemiz. büyük bir, Ebet, bu ya. ekisini endi, mına bu alacaq olsaq, qırımtatar tili ve edebiyatı ocaları, bu Amdi Gerabaynıñ böyle şiirinde tatar ocasına degen Elbette, o başqa mevzuğa bağlı şiir, amma o yerde öyle satırları bar, e, Meni, sen bu halqnıñ em anası, em babası, başısıñ, kelecekniñ yıqılmaycaq qaviy temel taşısıñ. Kördiñizmi? Demek, oca, o, halqqa da ocadır. Bugünki künde bizim halqımızğa. Bizim halqımızğa. Çünki qırımtatar tili ve edebiyatı ocası olmasa, til coyulacaq. Amdi Giraybaynıñ şiiri kerçekten de böyle bir ocağa degen şiiri, onıñ başqa tarafları da bar. E, o başqa taraftan yazılğan, amma o satırlarnı mümkün ondan seçip alıp, Ya. bu ocalarğa Esas bağlamağa. fikirini, Esas ya. fikirini, esas. Ne manağa bizler oca olaraq, bizim qolumızda olğan imkân nege bağlı, bizler ne yapmalımız, nasıl fayda ketirip olamız? Mına bu bütün şeylerni men bellesem, Ana tili ocaları, ana tili ve edebiyatı ocaları. Pek yahşı añlaylar. Ebet añlaylar. Mekteplerde türlü mına tögerekler alıp baralar, til aftaları ola mına mekteplerde. Şimdicik mına bu koronavirus meselesinen çoqusı çekleşti, amma şimdi ğayrıdan ayttılar, kene yerine qoyuñ dep. Mına soñ olimpiadalar ola aytqanım kibi. Ve urf-adetlerimizden çeşit türlü ocalarımız Qırım boyunca Ocalarımız, qırımtatar tili ve edebiyatı ocalarımız mına böylen bir stsenkalar, instsenirovkalar qoya, spektaklçikler qoya, teatrler qoya. Ya bu ne? Bu tilni ögrete. Tek derste, sınıfta, tahtanıñ yanında degil de, daa böylen bir başqa vazifelerden balalarnı mına böylen bir meraqlandıralar. Avesli, avesleri ola soñ, mecbur olalar tilni ögrenmege. O bir şiir aytacaq olsa, ya da bir vazifeni, spektaklde bir vazifeni becerecek olsa, o mecbur ola tilni ögrenmege. Yani kene de bir böyle bir yol. Ocanıñ, mına onıñ içün aytam, oca bu vatanperver ocadır. Mına bu oca özüniñ dersinde büyük iş yapa. Büyük iş yapa, onıñ yapqan işi. Tilni saqlap qalmaq, urf-adetni ögretmek balalarğa. Ve ana tiline sevgi aşlamaq. Em ana tiline sevgi aşlamaq, ebet. Başta bir öyle, men bellesem böyle. Bu, ebet, böyle bir qıyın mesele, episi bir biz bunı añlaymız, amma episi bir ocalarımız qollarından kelgeni qadar. Yapalar. Yapalar, kerçekten de yapalar. Bizler bunı mıtlaqa aytıp keçmek kerekmiz. Servin oca, mına keçenleri, mına bu koronavirus aytıp keçtiñiz, distant şekilinde ders alıp barğan ediñiz. Distant şekili ve şimdi mına bu oflayn deyler ya oña, yani yüzme-yüz çalışmaq şekili. Mına bu distant şekili aqqında ne aytıp olur ediñiz? Oñaytlımı, yoqmı? Bu endi kim ne yerde yaşay, kim ne yerde otura. Büyük şeerlerde, Mına Moskva, Peterburg, öyle büyük şeerlerde olsa, belki de Aqmescittedir, anda belki de oñaytlıdır. Çünki anda tehnik vastalar em mektepte, em şeerde yaşağan adamlarnıñ, olarnıñ vazife, vaziyetleri güzelce. Köy yerlerinde bu pek ağır mesele. Köy yerinde böyle ders alıp barmaq kelişmey. Asılında aytacaq olsaq, ne yerde olsa olsun, distant şekili bu oñaytsız. Oñaytsız. Derste. Razım. Derste. 100%. Talebe ve oca. Oca. Yüzme-yüz. Yüzme-yüz. Ya. Bir-birinen subetleşmek kerek. Ya. Ders alıp barmaq kerek. Mına bu başqa. Yani talebe daima ocanıñ közlerini körmek kerek. Ebet, ebet. Bu, ebette, böyle bir, men belesem, müim bir şeydir. Terbiye tarafından da onıñ çoq zayıflaşa soñ, talebelerni coyamız biz. Yazıq. Terbiye tarafından. Yazıq. Oca degen şey, mına böyle bir ibare bar, Oca ömür billâ ögrenmek kerek. Siz buña qol tutasızmı, Serven oca? Ebet, ebet, oca ögrenmese, o, zaman, mına şimdi zamanlar keçe, vaqıt keçe, er şey yañı şeyler uydurılıp çıqa, o, tehnik vastalar olsun, oca bunı bilmese, ögrenmese, ya talebege nasıl ögretecek onı? Ebette, mına bu siz mına bu kelecekte oca nasıl olacağını da, men bellesem, aytıp keçtiñiz, öylemi? Aytıp keçtim. Yani bizler Zamanğa uymaq kerekmiz. Zamanğa uymaq kerekmiz, amma menden ögdeki ocalar ayta ediler, ocanı, mına, biñ adam olsun, yüz adam olsun, oca belgilene arasında. Köre, mına bu oca deyler. Körünip tura çünki. Körünip tura. Oca, doğru. Körünip tura. O güzel. Servin oca, afsus ki, vaqtımız soñuna kelip otura. Bir-eki laf bizim teleseyircilerimizge ne aytıp, ne aytmağa ister ediñiz? Er kesge Alla sağlıq bersin. Öz ana tiliñizni, ana tiliñizde laf etiñiz. Tilimizni saqlamaq kerekmiz, medeniyetimizni, urf-adetlerimizni saqlamaq kerekmiz. Balaçıqlarıñızden, qorantañızda ana tiliñizde laf etiñiz. Men aytmayım başqa tilde laf etmeñ dep, yoq. Ögrensinler, yahşı bilsinler başqa tillerni. Bizim hanlarımız bir qaç tiller bile ediler. Mına biz de, olar da bizge nümüne olsun. Öz tilimizni saqlayıq da, ana Vatanda yaşap hızmet eteyik. Sağ oluñız. Kelip yaraştırğanıñız içün kene de sağ oluñız, teşekkürlerimizni bildiremiz. Çoq sağ oluñız çağırğanıñız içün. Ürmetli teleseyirciler, programmamız soñuna yetti. Bizim vetanperver musafirimiz Servin oca aytqanı kibi, aqıllarımızda daima tutmaq kerekmiz, til başta bir özlerimizge bağlıdır ve bizler epimiz qolumızdan kelgeni qadar isse qoşmaq kerekmiz. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.